ba buhi ba ratehang ba kgabane ba Sesotho sermons and programs re a le dumedisa le hoseng wa kajeno letsatsi ke la 13 kgwedi ke ya Pudungwana kgwedi ya 11 re le dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu mme kajeno ke na le ntate Boithatelo Kgatledi moholo wa ka ke a o amohela ke kopa o dumedise Basotho dumedisa babuhi bohle mo baleng hona teng. Babui ba Sesotho sermons ke kopa ho dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste hohle mo le leng teng mme ntate Moribe ke a leboha ntate ka monyetla o mphang ona tsatsing la kajeno modimo a o etse hantle. Ke a leboha ntate ke kopa re be se re bula mosebetsi ona ka thapelo e le hore tle be se re o lokolla o tsamaye ka mokgwa ntate Jesu a o fileng ka teng. Ha re rapele ntate. Ntate Modimo re a leboha hoseng re leboha mohau wa hao re lekaneng letsatsi ke lena le beuweng ke wena le kgethilweng ke wena re tlo tla nyakalla ke hona re thabe ke hona ho lona. Mohlanka wa hao ke yona ntate Kgatledi eo o mo kgethetseng hora le motsotso ona morena. Re kopa moya o hallang ha ke be yena ya buang ho sebeletsa babuhi hohle mo baleng hona teng sebakeng sa YouTube e ka stana le Facebook. E ka stana le ka tsela dife kapa dife tseo ba bang batlang ho arola taba ena ka yona. Re beha tsohle ho wena ntate itlotlise ka lebitso la Morena Jesu ra rapela. Amen. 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 Ntate ke kopa he o boso o tswela pele he ntate morena o etse hantle. Ke a leboha mohlanka morena. Ke kopa ke boele ke le dumedise babuhi ba channel ena Fankgedi ba channel ena ya lentswe la modimo mme ke le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste hang hape ke leboha modimo ka monyetla o wa re fileng ona ka jeng lena hore re ke re kopane re tlo bua re arolelana lentswe la hae ka jeno re bua tlasa sehloho se re metsi a tla phalla pula e sana. Metsi a tla phalla pula e sana. Sehloho sena ho motho ya tsebang puo ya Sesotho e tlisa kelellong ya hae maikutlo a mang a fapakaneng a polelo tse ding tse tshwanang le yona ena hore mohlomong le tla duma le sele ho tla nkga ho sa bola o tla hlafuna bohatanyana ho tla senyeha ho ditswe le tse ding tse jwalo mme boholo ba tsona di bua di ipapise le maemo ao motho a neng a sa lebella ntho e hlaha ka tsela yona sa e lebella ka nako nngwe e le ntle ka nako nngwe e le mpe haholo e le mpe mme he ka jeno lena re bua ka sehloho se re metsi a tla phalla pula e sana. Ha ke batle hore re ne re nke nako ke batla o tle le nna ngwaneso bukeng ya Marena a bobedi kgaolo ya boraro temana ya pele ho isa wa 13 ha re no di bala mohlomong kaofela ha tsona empa re tla nne re ya ka tsona ka moo hodima tla re tataisa ka teng ke batla fela tle re fumane pale ena ya mo ditaba tsena tse re tlong ho bua ka tsona di etsahalang teng. Re qala ka temana pele hona bukeng ya Marena a bobedi kgaolo ya boraro e re Jorame Morakabe a qala ho busa Israel a le Samaria ka selemo sa 12 sa Josafate morena wa Juda a busa ka dilemo tse 12 a etsa ho leng hobe mahlong a Jehova empa e se jwalo ka ntatae le ha e le jwalo ka mmae hobane a heletsa ditshwantsho tsa bale tse entsweng ke ntatae. Temana boraro re le ha o le jwalo a phehella dibe tsa Jeroboame morane bathe Jeroboame morane bathe a sebisitseng Israel ka tsona a seke a di kgeloha. Temana bonere
Mesha Moramoabe o na ruile mehlape ya dinku o na ntse a ntshetsa morena wa Israele lekgetho la dinku tse dikete tse 100 la dipheleu tse dikete tse 100 ka boya ba tsona. Ya re hoba a kabe a timele morena wa Moabe a fetohela morena wa Israele. Mohlang oo ke mana botshelela morena Jorame a tswa Samaria a bala ba Israele bohle. Ha tloha a romela ho Josafate morena wa Juda ka hore morena wa Moabe o mphetohetse, hleka o tla le nna ho lwantsha Moabe na? Yena re ke tla ya, ke ka wena le setjhaba sa ka ke sa hao le dipere tsa ka ke tsa hao. A ba re tla ya ka tsela efe? Yena re ka tsela e yang lefeleng la Edomo. Ngwaneso ya ratehang, pale ena ha e fele mona, empa ke batla re ke re nke mona moo re seng re badile taba tsa teng. Nalane ena e re bolella hore mofumahadi Jezebele le morena Akabe ba Israeleng ba motse moholo wa bona e ne le Samaria bana se ba shwele. Hantle morena Akabe ke yena wa ho shwa qetellong. Ha shwa Bibele re yaba morena Mesha wa Moabe o fetohela mora wa morena Akabe ya bitswang Jorame. Jorame a ska e rata taba ena hobane hantle ho mo fetohela hona ha hae ho ne ho na le meelelo e meng e tshabehang bakeng sa puso ya hae. Jorame hothi o ne a tlo lahlehelwa ke dintho tse bohlokwa haholo. Hantle phetohelo ena ya morena wa Moabe e ne e bolela hore dinkung tsane tse 100 la dikete tseo a neng a di fumana selemo le selemo le boya bane ba dipheleu bo a neng a bo fumana bo tswa dipheleung tse 100 la dikete bo ne bo tlo mo lahlela kaofela ha bona. Ne di tlo mo lahlela kaofela tsona ntho tsena. Mme jwale yaba ntho ena ha e mo dule hantle ho hang. A hla bona hore taba ena e batla hleke thibe. Pale e a bolela hore morena Mesha ha bua ka taba tsena hore ena ha bua ka taba tseno hore ile a hlaga ka mora hore a tswe bokgobeng bona ba Israele. Yaba o hapa le metsi e meng yeo Israele e neng e dula ho yona, a inkela yona, a ba bolaya kaofela batho ba mono. Ka mantswe a mang a hlaetsa ntheo le haeba o no ka the ho jwang morena wa Israele na tlameha se senyehe hobane jwale ho nong ho etsahala ene le hore o na sa hane ka lekgetho fela, o na bile a bolaile le ba Israele ba bangata ba neng ba haetse metseng e meng eo a neng a e hlaseitse. Mme ya ba morena Jorame wa bona hore taba ena e tla nketsa hampe. Empa ke batla hape o tlo hlokomela hore karolong ena yeo a neng a lahlehelwa ke lekgetho ho yona e ne le tjhelete e tshabehang. Ke batla utlwisa hore bua ka dinku tse 100 la dikete tseo nama ya tsona e neng e tliswa mona Israeleng, mme morena wa Israele a sebetsa ka yona. Taba ena e bolela hore dikgwebo tsa dilakga tsa moreneng le dinama tseo morena ana ka etsa mokete ka tsona ne di emisa, di fellwa ke mosebetsi. Ke batla utlwisa hape hore taba ena e bolela hore boya bona ba dinku bo neng bo se bo emisa ho ba teng selemong kapa ho tloha ka lemo seno ho ya pele, bo bolela hore difeme tse ka bang di ne di le teng mono Israeleng tsa moreneng ne di tlo tla di tlameha ho emisa. Tsene di etsa masela tse ka bang mohlomong ne di etsa le diphahlo tse etswang ka boya ne di tlameha ho emisa. Ke batla utlwisa hape hore taba e re buang ka yena mona ke hore e ne le tjhelete e tshabehang ya boya yeo morena Jorame ana tlo lahlehelwa ke yona. Dikgakanyo tsa dinku tsena tsa 100 la dikete rona ne di etsa boya ba boleng bo bokae ka jeng lena. Hantle selemong seno
morena Jorame o na tlo tla lahlehelwa ke tjhelete e ka etsang 133 million yeo ka lebaka la boya bono bo sa tleng fela e ne tlo mo lahlehela, mme a hla bona gore taba ena e tlo tla ema moruo wa naga ya eso ena ya Israel. Taba ena e keneng morena Jorame e ne mokene hape ka lebaka la hobane o na tlwaetse ho thola dintho tsena mahala. Israel marena a teng a tlwaetse ho thola ntho tsena mahala a sebetsa ka tsona hobane ho thinde le lekgetho ke ntho eo batho ba e fang batho ba pusong hore ba tsebe ho sebetsa ditaba tsa puso, empa ha se ntho eo batho ba pusong ba e sebeletsang, ba e fumana hobane batho ba e ntshang bona ba e sebeleditse. Mme hantlentle o no ka banna re e tshwana le diphallelo taba ena. Diphallelo tseo morena Jorame a neng a di fumana a bona hore e kare bosio ba tsona bo tlo tla bo mo kenya mathateng. Baeso bothata bo a tshabeha ha o fumana hore batho ba sebetsa le ka diphallelo ho di kenya di-budgeteng tsa naha. Dinaha tse ding di teng tse o fumana hore ehlile diphallelo selemo le selemo ba di kenya e le karolo ya budget hore re tla thola diphallelo kae mme re tla etsa hona ka tsona. Ha ba rale taba tsa bona ho hloka ka hare ho naha eno e le bona. Mme taba eo e ba bothata bo tshabehang hobane jwale ha diphallelo tseno di se di sa tle e ba naha eno moruo wa teng wa ameha hampe fela. Hantlentle taba ena ke taba e lebisang bofutsaneng bo tshabehang dinaheng tse etsang jwalo hobane jwale di sitwa hore di sebedise diphallelo tsena fela e le lerinyane di hlisetsang ka hodimo fela hore di tswe ka ga sekoti sena jwale ebe di a iphepa, di a itshebeletsa, di a ithuisa. Ho tshwana fela le setjhaba ka bosona. Ha setjhaba se phela ka diphallelo e le sona, se emetse mmuso, se emetse dinaha tse ka ntle hore e tlebe tsona tse se thusang ha se na le mathata, ke bothata bo tshabehang. Hantlentle ke le leng la makunutu a bofutsana ao dinaha tse jwalo di sebetsang ka ona. Mo tholang hore ba shebile hore selemo le selemo ha komello e ba teng, ha mathata a le teng, dinaha tsa matjhaba di tla tlameha di re thuse. Ho sena letho la matsete le dikgotjheletsane tseo bona e le naha, bona e le batho ba ntseng ba beha teng hore se re tseba hore ho na le hore mathata a be teng, ho hlokahala hore re bone hore re ntse re beha kae kgotjheletsaneng e tle re ha o le thata re ntshe moo mabeong a rona. Dinaha tse jwalo le batho ba jwalo ke batho ba ntseng ba tetebela ka hore bofutsana. Ha se o bolela hore dinaha tse ding ha di na mathata, empa ke dinaha tseo o tholang hore ka nako ya kgora ba sebetsa jwalo ka ha Joseph a ile a eletsa morena Farore nakong ena a kgora ha o be le dijo tse ding tse kenngwang kae tse behelwang matsatsi a mabe, hobane matsatsi a mabe ona a tla, matsatsi a mabe a ba teng nakong tseo kgora e fedileng, mme ke ntho tse batlang batho ba itlhophelang tsona. Taba ena e hle bua le ka ditjhelete tse batho ba sebetsang ka tsona ha ba sebetsa. Hona le batho ba o fona ha a sebetsa mo a sebetsang teng o kgabella hanong, ntho engwe le engwe wa e ja, wa e sebedisa, wa mmona hore motho eno wa phela, wa mmona hore motho eno wa sebetsa, motho ena athe ditaba tsena kaofela ha tsona sohle sa sebeditseng se ya mpeng. Ha hona letho la reng ke tla mamala masesane ke nne ke behele matsatsi a mabe. Mme batho bana ba jwalo ke batho ba fana hore ba fetoha disono le dikepesele tse tshabehang mohla mosebetsi o felang, mohla motho a tlamehang a pensioneng o lwana ntwa e tshabehang hobane ha ba tlo o tloha mona mosebetsing ka ha mosebetsing mona ke yona fela ntho e mo thusang hore a phele. Ha hona letho la lebeileng, ha ntlo, ha ana matsete, ha ana letho, sohle sa na le sona ke se monga hae mo fang sona kgweding eno tsatsing leno fela. Bo madimabe bo tshabehang, phoso e tshabehang. Morena Jorame o na le boemong bona bo a neng a tseba hore ke tlo ba mathateng a tshabehang, jwale ntho ena e tlang ke etsa hore ke lwane ke lo tsekisa batho bane bao ba hanang ka sethabathaba, ba hanang ka lekgetho hore jwale tjena ba le tlise le hona jwale se ke lo lata kankane. Batho bana hantlentle ke batla wa ruta motlong wa pula. Bibele mona re o la bala setjhaba sa hae, ha ile hantlentle ha e tolokwa ka polelo e nngwe ho thwe o la phutha setjhaba sena sa Israeleng kaofela hore a bone hona
ba kae hore na ba lokelang ntwa ke ba feng. Ya ga qeta ba phutha ya ba jwale o lata ngwanabo. Wa tseba ho kana bona mmuso wa Israel no so kgawile dikoto tse pedi ho sona le hothing ke wa Israel ho sona le hothing ko wa Juda. Mme morena ya neng a busa Juda e ne le monna ya tshaba modimo, morena hothing ke Josaphat. O dipale tsa Josaphat wa di tseba tseo a kileng aka a ema le Jehova dira di mohlasetse ya ba o badisa Jehova lengolo a re ke lengolo la mofuta o file Jehova le ka ngollwang batho ba botshabang. Itse Jehova ha le bona a le bala lengolo la mofuta ona re thola fela ho tla sebetsa nna. Monna enwa ya ba jwale morena Jorame wa molata a ngwaneso tlo nthuse re lo lwantsha yane setlolo sa sa lota re lo lwantsha setlolo sane sa lota ebile ha ke tsona ke setlolo o utlwe motho a sa halefile ha ke sa tseba hantle gona ke setlolo kapa ke mora lota na gobane lota o ka hopola gore o bile le bana ka nako ena jwale ka bagadi ba hae ha ke tsebe gona nthwena ke setlolo kapa ke morateng na jwale o tswile taolong a ko nthuse re lo mo ruta motlang wa pula. Ya ba morena Josaphat wa amohela ka bokgutshwanyana a amohela ga ke tla le wena. E ne se le kgetlo la bobedi morena Josaphat a ntse a thusa marena a Israel ha ya ntweng. Kgetlo la pele ebile o ile ba kgalengwela ke Jehova gona hantle o kena le ho thusa motho enwa a fosahetseng hobane marena a Israel a na tumme ka ho sebetsa ditshila. Se go tlile temaneng tse qalang mane di re ya ba le Jorame o tsamaya fela mehlaleng ya batswadi ba hae. Ntho ile a etsa fela ke hore a reme difate tseo ntatae a neng a ihlomme tsa ba le tsa borapedi mono ya ba ke tsona tsa di remang wa di tlosa kaofela. Empa ntle le mono ya ba o tsamaya fela mo marena a Israel a tsamaileng teng ka ho etsa setjhaba sa Israel se etse sebe. Boetapeleng ba hae o na sa dumelle bobe fela hantle-ntle o na ba thusa hore ba etse bobe. Morena Josaphat ke enwa kgatlo la bobedi o tsamaya le monna enwa morena enwa wa moetsa dibe yeo e leng ngwanabo ka tsela itseng. Ya ba taba pele yeo e bonang e etsahala mona gore morena Joram ena ya batlang ho lolwana ntweng ha Josaphat a amohela bakeng sa hore a jwetse Josaphat moralo ohle wa hae wa ntwa hore monna eso ntwa ene se ke rerile hore tla e sebetsa ka tsela e tjena. Ntho ya pele a seng a etsa ko botsa potso re tswa le kae. Motho ena ke motho a mofuta ofeng. Ho na le batho ba jwale lefatsheng mona ba o tholang hore o rata hore dintho di etsahale o rata hore a kenye dintho tse kgolo mehopolong ya hae fela o fumana hore hana meralo. Taba tsena di mehopolong fela ha diyo meralong. Ha batho ba tla ba tla ba mo thusa o sa bile a botsa bona hela re etse jwang bakeng sa hore a fe batho hore a nna ne ke batla re tse tjena batho bana ba mo eletsa ha e se ka ba jwalo ho tsho o batla hore a tsamaye a sa tsebe le gona ho tsamaya le kae o ya ntweng. Ya ba o kena tseleng le banna bana morena Josaphat a no ho lokile ha re etse tjena ha re tswa ka tsela le fella. Josaphat e ne le monna a tshaba modimo e ne le monna ya nang le kelello e tjhatsi hape ha kgetha kapa a eletsa hore ho tsamauwe ka tsela ena le felle ho no sona le taba tse ding tse ke dumelang hore kelellong ya hae ne se dilana tsa matha. Empa ha ile morena Jorame ena ho no ho tshofela e le yena a tlamang a etelle ntwa pele e ne le yena jwale ya seng a tla matha ka mora Josaphat. Ke bana ba kena leetong la ho ya lwana ntwa. Banna batho bana ba supa nnete ya supang hore ha o sa itlhophe o sa itlhophisitse taba wa itlhopholla. Ha o sa itlhophele ntho o batlang ho etsa ya bohlokwa hantle ntho eno yona e tla o hlopholla. O kganniwe ke kgalefo fela ya ba o sanka morena Josaphat ke bao ba kena tseleng ya lefella. Ba kena tseleng ena lefella e morena Josaphat a mo eletsang ka yona ha ba itlhophela ho tsamaya lefelleng. Morena Jorame
o na batlile fela hore motho yana ke batla re lo mo hlasela fela a sa itlhopha go tsamaya tseleng ya lefella. Na le batho ba o kana go ngwe bophelong mona ba na le meralo e megolo, meralo e metle fela o fumana hore ha ba lebelle hore ba tla kopana le mathata. Ho na le batho ba bang ba kenang ntweng jwalo ka bana ba banyane fela. Yeo ha tloha re nyeo ke lo mo shapa, nyeo ke lo mo mula. O tloha ka kelelo ya hore ntho ke tla etsa ha ke fihla mane ho yana, ke tla motla ka face ena mahlong mona tla ha nyamela sheba kwana ke mo nyolle ka ena e ha wa kotopana ke mo khitle ka lengwele e ha le tsena ke mo tshwara dimpe mona ke mo penye jwalo ka motho yane yena o tla ba e fela ntsa pengwa jwalo ka ke popi. Ha o etsa la hore o bitsa motho ena ka face ebe motho ena wa fola yena o tla kgereme o tla khothometsa ba khitle ka nko fatshe mane a utlwe ena sa mo hlile hodima sa mo palame mabaka ohle ka o fela nyamela hona moo. E se le yena sa ntse a hweletsa mme o e nthuseng hobane jwale ntho tsana di rerile o na sa lebella hore o tla kopana mathata ba eso ye molemo wa rona ha etsa morero wa ntho e kgolo bophelong o tlameha o be le meralo ya rona ha o ka hlaha mathata ke tla etsa jwang. Bana ba sa itlhophela letho la lefelleng ntho ene ba entse fela ko re be ba na le dipelesa tsa dikgomo hobane bana ba bofa dithuto tsa bana ka dikgomo ka nako eno ba bana dipelesa tsa dikgomo mme mohlomong dikgomo tsona tseno e ne ka nna ba di beetse hape hore ba tla ja ha o le thata. Empa ha e le taba ya hore tsela e ba tsamayang ka yona ke a lefella ho na le metjheso ho na le kgaello ya metsi bakeng sa makgulo a diphoofolo ha o no ba le jwang taba e jwalo le siho hang ya engwe hape ba ne ba sa botsa Jehova ha ba ntweng bana ba nkuwe fela ke sefefo ba nkuwe ke pelo ba nkuwe ke moya fela mme taba ena e ruta hantle hore ditaba tse kgolo tseo batho ba di etsang ba nkuwe ke bohale ba nkuwe ke kgalefo ba etsa diphoso mme di tla ba tlontlolla hore na ke wena hore na ke moetapele haholo baetapele ba o fona ka nako ngwe ha etsa ntho o bona motho ya mo tellang mme ka nako ngwe hobane motho ena le ka tlase wena o sa batla hore a mo ratsiele fela a mo rana kele fela ka nako e ngata batho ba jwalo ba hlaha kotsi e tshabang ba hlaha kotsi e tshabang hobane ba etsa qeto tse kgolo tseo motho ena le ha ka ikokobetsa qetella a tswile pela hae fela o tla fumana hore ba hlolwa ke dinyewe mehlaena hobane o entse ntho eno ka mafufa le ka bohale le ka moya o mobe ha a rera ntho molemong wa botle ba hae le ba motho e mong. Hape ka nako eno ha motho a tsamaya ka mafufa ha botse le Jehova hobane Jehova o tla mo thiba jwale ha batle le ho botsa Jehova hobane ka nnete o tla senya ntho ena e wa sengana le yona morong wa hae. Mme Bebele e ruta hore lefella ha le ya ka la ba phoqa la ga ba theoha ba tsamaya ka tlase ho lewatle lena la letswai ba tloha mane Israeleng ba fihla ba kena mona Juda ba tsamaya ka tsela ya Edomo ba ya tlase bana ba tlo hlaha ka hlakoreng la borwa ba hlasela batho bana ba Moabe. Hape lebaka le leng le ke dumelang hore bana ba theohela ka tlase ka mona ka tsela ena lefelle bana ba batla hore ba tsamaye ka tsela eo batho ba Moabe ba sa ba lebellang ka yona. Moabe mono mo e dutseng teng hlakoreng le ka mosewane ho Jorotane e ne e le haufi le naha ya Baamone ke bana ba Amore hobane ke bana ba dikgaitsedi tsena kapa ke ba bagadi bana ba Lota. Baamone ne le ba e monyane ha ba Moabe le ba e moholo. Jwale ha Israel e ka theoha ka hlakoreng le ka leboya e ne tlo iphumana ipeile moo ba Amone ba kanang ba jela phate ho thusetsa ba Moabe. Jwale ba hlaha ka hlakoreng le ka tlase la Edomo le yona ha o ka hopola Edomo e ne le mmuso wa bana ba Esau ba nka batho bana ba fihla ba kopana le bona ba nka hore bana ba motho banna ha re lo lwantsha batho bana ka mane ba tle ba tswile taolo lefella jwalo ka ketjho ya ba hale wa phoqi ya ba se ba fihla moo ba fona ka nnete diphoofolo di nyoruwe di kgathetse le rona ha re tsebe rona re etsa jwang ha hona le jwang ha hona letho mamela bothata ba motho ya kang Jorame ke mofuta wa motho yo sa tlamehang ho kopana le yena o sa tlamehang ho tlwaelana le yena mofuta wa motho yo tlamehang ho mo baleha fela ke batho ba tsebahalang ka ho bua haholo le ho mameleha. Jorame ke mofuta wa batho ba belaelang nako ena kaofela
phoso e kgolo ya morena Josafat ke go kgetlo lena ha ya ntweng o tsamaile le motho ya belaelang ya bona ntho tse mpe fela ya bona ntho tse nyamisang fela ha ho qala ho etsahala gore diphoofolo se nya le mathata ha tle ka moralo hela baeso re se rena le bothata ha re bone gona re ka etsa jwang diphoofolo se di nyoruwe ha rena metsi ha hona jwang o sa hoeletsa pele a tlatsa marena ana a mang ka moya wa pelaelo he banna modimo o re tlisitse mona o ratlo tla re bolaya re le barao banna o no batla motho ya tla mo jwetsa ha re tswa ke modimo mona re tlisiwe ko wena ha wa rera nix go ha o fela ke o tsheletsa ntho ka lefufa o sa ga modimo o re tlise mona go tlo o shella mona ka o fela batho ba mone ba more ba re bola sorry ba moabe ba tlotla ba re bolaela mona ba eso ke le boneng rena re tlotla ba sone jwang batho bana ba tlo re bolaya tanki modimo go ka ga sehlopha sena sa marenana go nona morena Josafat a hopola Josafat gore ba ntse phoso ha ba botsa molomo wa Jehova ha ba kena ka rata ba ha ba botsa molomo wa Jehova ya ba o sa re he banna ha hona moprofeta mo Israeleng ha hona moprofeta Israeleng mo e re ka mmotsang na ga botsa molomo wa Jehova ho yena ditaba tse ka mogodileng ka teng bibele re kana go eno no so setse moprofeta Elisha hobane Elia ona sa a ile a tsamaya Elisha ho tla ho yena marenana ma go bibele bolela jwalo ha ba fihla ho yena itse a qala a bona Jorame fela re o batla mmo o tlo botsa nna hobaneng o na le medingwana e mengata ntata o na le medingwana e mengata e rapelwang ha o lo botsa yena keng tsa bo botsa medingwana eno se ka tla ho nna mo yaba ha tlosa mahlo wa bona hela motho ena ha tsamaya le mong o tsamaya le morena Josafat a ba khutla mono bibele tshwalo a re hoja ene se ka morena Josafat fela nka be ke sa tlo bua le wena ho hang wena ne go khutlisa hona mono o tsamaye o ye kwa baeso hona dintho tse ding tse re di etsang tseo re etsang morena Jehova a sito go mamela ha sa mo kenye re ronya rona yohle re tsamaya ka mo rona re batlang ka teng hona le makgatlo la se re rapela go kopa thuso yena a re shebang fela a sa re mameleng morena Josafat o ile a thusa ka boteng ba hae mona le boeletsi ba hae ba go batla morena ho butswe molomo wa Jehova mme ya ba morena ya ba moprofeta Elisha wa arabela a ho lokile taba ena e re tlang ka ena mona ke taba e nyane haholo Jehova o tla arabela taba ena empa tsela ya tla arabela ka yona temana ya 16 ngwana kgaolo yone ke batla tle ke re bale ha araba o re mona ho thwe ke Jehova tshekang dikoti sekgutlong sena haleluya mosebetsi o tlo ba teng mona lona etsang jwang tshekang dikoti ka mantswe a mang fatang dikgatampi le etse dikoti tse ngata fela mona hobaneng morena moprofeta o ka batla batho ba tsheke dikoti ba santse ba kgathetse ba santse ba nyoruwe le diphoofolo tsa bona di sentse di shwana hobane 17 haleluya hobane ho thwe ke Jehova le keke la bona moya le keke la bona le pula la ha o le jwalo sekgutlo sena se tla tlala metsi le tle lenwe lona le dikgomo tsa lona le dipelesa tsa lona haleluya morena Jehova ha bua ka mohlanka hae o re mona lona tsamayang dilo sebetsa haleluya tsamayang dilo sebetsa dintho tsa modimo tseo a batlang go fa tsona le dineo tsa hae tseo a tshepisang tsona ke dineo tseo ba eso makgetlong a mangata tsebe hore modimo o ntse batla ho be le ntho engwe eo re etsang hona le ntho engwe a batlang re ne re etse re ne re sebetse ha nako e nngwe modimo a ka batlang hore ho be le ntho eo re etsang ka rona ka boleng ba rona mona ho thwe tsa tjheka dikotikoti jwale tlhonofatso ya modimo mona haleluya tlhonofatso ya modimo e lekana fela le bokgoni bo motho
a nang le bona ba o tjheka dikoti. Ke batla ho pheta taba ena. Haeba taba ena eo Bebele e buang ka yona e re sa tsebe rona ho tlotla ho etsahala jwang. Haeba marenana a lo tjheka fela dikoti tse ba kgathetse bona ba nyoruwe ba kgathetse matla. Ho no tlotla ho etsahala tlhonafatso fela e lekaneng koti tse pedi. Haleluya. Haleluya. Morena Jehova ha re laela hore re etse dintho re tlameha re di etse ka boitelo bohle le ka sefutso sohle le ka boholo bohle bo ka kgonehang e le go tlhonafatso hae e tletse bo kena boholong bo re bo sebeditseng. Ho thwe tjekang dikotikoti, tjekang dikgatampi, etsang diqanthana tse ngata fela mo. Ha ke batle hore ke nahane hore na e ka ba Morena Joram o la ditjhekana. Ke utlwa ke na le pelaelo kelellong ya ka e fokolang ya hore Morena Joram o la re jwale bona o tlise motho ena yo a re tlo tjheka dikoti. Ha ke rona ne re batla rona Jehova hore etse jwang. Jwale moprofeta o itse fela ha le no bona letho le ska bana lebella letho le mohlolo. Ho na le ntho tse ngata tse modimo ha re laela tsona batho ba teng ba sitwang ho mamela taelo ya modimo ba re re tla jwa ke ho tla etsahala jwang. Ha ke entse o tla etsahala jwang. Makgatlo a mangata fela hore ha hona letho leo ba le bonang le etsahala fela Jehova o boletsa re se ka etsa jwalo kapa etsa jwalo o tla bona molemo. Ke go ba bolse kamera ha o mona ha hona bothata. Kamera ha o le fifi mo ba ka go pa o le easy. Ona le ntwe ntse o tshira ho yona moo. Ya leboha. O hlakile jwale. Okay, le bandate. Haleluya. Ke bona ka kare ha e batle matsoana ka hantsa fuka holo. La hore jwalo ke ne ke re ngwana se ya ratang Morena Joram ke dumela hore ena o na ntse alla a belaela hore ha ke utlwe gona ha o thwe ke tshika dikoti sentse ke nyoruwe ke na le mathata mohlomong a hlahlella bana ba moya ho hlokahala batho ba tshaba modimo jwalo ka Morena Josaphat hore ba mamele ba thuse le ba bang ho mamela. Taba ena e bohlokwa haholo ho rona le rona re kgetha metswalle jwang bana beso le rona re tsamaya le batho ba jwang. Ho na le mofuta wa batho o tla o tshela bomadimabe fela e le nakong ya ho fumana tlhonofatso. O laetswe bile o fuwe le lekunutu la rona tlhonofatso o tla e thola jwang eo motho ena o tshela bomadimabe ka baka la dipelaelo le ho nyahama le ho nyotobela ho teng pelong ya hae. Ke mofuta wa batho o sa batleng re tlwaelana le bona bo Jorame ba lefatshe lena. Jorame ke mona jwale ho thwe ba tjheke dikoti. Ho thwe ba tjheke dikotikoti tse ngata bakeng sa hore ba tla ba bone se modimo a tla setsa. Moprofeta ha ba jwetse hore na o tla etsahala jwang fela o ba jwetsa fela hore metsi a tlo tlala. Kgohlo ena e tla be tletse metsi le tla bona. Batho bana ba modimo ba sebetsana ha ba tloha mono le ho tjheka dikoti. Ka re ke a bona ha batho ba tjheka dikoti ba bang ba tjheka tse nyanyane ho na le ba bang ba tjheka tse kgolo ba bang ba tjheka tse ngata ba tjheka ya banna ba phathane ka mono. Nnete ke belaela hore batho ba mo abena sa ba utlwile hore jwale batho bana ba teng ka mono hobane ha ba se ba tsieleile lefelleng mane ke dumela hore ba ntekatekane ba ile ba hlaba ba jwetsa hore ba batho ba teng ba hlang ka mona ba le hlasela morena wa Israele o teng ka mona. Jwale ba ne na santsa ba iphutha le bona mane ba hlopha mabotho a bona. Ke dumela hore ba ile ba bona moferefere o etsalang mona ha banna bana ba tjheka dikoti ba phathahane ba ipotsa hore ebe ho etsa jwang ke ba e ka mola banna. Bebele ha e tshwalo ke dumela ho le jwalo ba ipotsa ebe ho etsahala jwang kapa ba santse ba itjhekela mabitla ko re jwale re tle re tsebe ho ba tsetela. Sheba ka nako e nngwe hona le ntho tse ding tseo ha o di etsa batho ba ka tsamaiso ya Jehova batho ba nahana go ahlanya ka mokgwa o di etsang ka teng. Batho bana ba dumela hore ka nna banna bana mohlomong ba tjheka mabitla hobane jwale ha ile hantlentle mona mo ba teng ba tlo shwa ha hona metsi mona ha hona metsi ho hang ba tlo shwa diphoofolo tseng tsa bona ka nako ena ha metsi a le siyo ha hona ntho motho a batlang ho e ja hobane ha o ja ntho ya o nyorisa ho fetisisa. Jwale ha o sa je hape o lapile o nyoruwe o ota ho feta o tsherema ho feta hona o tshereme ngwana o ba tlameha wa sebetsa. Sheba hona le nako eo modimo a kareng o be le ntho e etsang nako o ile mo dumelang hantle ntate modimo jwa tjena ke tshepile wena fela Jehova re tsamaya ho lo sebetsa wena tsamaya ho lo tjheka dikoti tse tla kgakeletsa tlhonofatso tsamaya ho lo tjheka dikoti tse tla
tjeka hlonolofatso ena mme ha eba o kare nna ke kgathetse ke imetswe ha ke batle ho etsa jwalo le mowa hore hlonolofatso ha e tla lekana le sekotjana se o iketsetseng sona mme e tla ha o bona ba bang ba hlonofala haholo ebe o tlalwa ke mona o qala ho belaela hona hane ho morana Johame a neng a tsebala ka hona e re mona tjekang dikoti sekgutlong sena hobane ho thwe ke Jehova le keke la bona moya le keke la bona le ha ile pula la ho jwalo sekgutlo sena se tlo tlala metsi a tlang hore a lekane lona le dipelesa tsa lona bosiu mona bona ha batho ba qeta ho etsa mosebetsi ona modimo a etsa mohlolo o tshabehang ha ba ka ba bona leru ha ba ka ba utlwa moya o nkgang mongobo ha ba ka ba bona letho empa hodimo hole le moo mahlo a motho a ka bonang teng hodimo le kgohlo ena eo bebele e buang ka yona mona Sesothong e re ke phula hodimo le kgohlo ena hodimo kwana hodimo ha modimo o etsa mohlolo o tshabehang a ne sa pula ena ha e tla ya tla ka dikgola metsi ana a tla le matsho haleluya a tla le matsho a nkile mmala kapa ke ra le makgubedu a nkile mmala wa mobu wa mono a theoha a fihla ho latela gona dikoti le tshukwe ka ya tlala dikoti tseno kaofela dikotjana tseno kaofela a tlala phula ya eno empa ka lebaka la hobane dibaka tsena e ne le dibaka tseo komello ya tsona e atisang hore dinoka be ditjhe modimo ha ka ba tshepela hore a tshele metsi ana ka hara noka fela hobane ka hara noka ana tlo feta a lo dikela kwana le watleng la letswai ke mokgona e lare ba tjheke dikoti le hore metsi a tla tseba ho a eme ha ana ka nesa pula fela noka ena e ne tlo tla jwalo ka mahatsa pula e be teng fela nako e le pula e leng teng e be metsi a feta ho hlokahala ntho e nngwe e tla tseba ho boloka tlhonolofatso ya modimo yaba batho bana metsi a tlala ka dikotjaneng ka mane ho latela bana ba di entse ka bongata bo kae le ka boholo bo bokae ba qala ho nwa le diphoofolo tsa bona mme ba kgutlela dikantshing tsa bona ba dula teng ya ga ba santsane ba le dikantshing tsa bona mono ba dutse teng ya ba bane ba Moabe ba bona bokgubedi bono bo theohang ka noka bo bile bo tlala le ka dikotjaneng ka mono ba he banna batho bane ba lona ba itse ba tsa ba lwantsha ke bane ba lwantshane ba qetane ba bolayane ebile ko bone phula eno e theoha e phalla madi a bona a phalla jwalo ka metsi ke a wa theoha ke ane a tletse dikotjana tsane tsa bona tsa mabitla ho na le nako e ngata eo batho ba bang tlhonolofatso tsa hao le tsela e modimo wa tsamaisang ka yona batho ba bang ba bonang mabitla ho yona batho ba bang ba bonang madi ho yona athe Jehova o tshwaretse kgolo ke hore na wena o kae le Jehova morena Josafate ke yena eo ka reng ka hara marenana e ne le yena ntho ka reng keng touch point ha ebe o sebedisa polelo ya sekgowa ke yena e modimo a neng a ka tseba hore a mo ame ho hlonolofatsa marenana a madimabe yaba batho bana ha ba bona metsi ana a theoha mane mo ba leng teng ba ratjhe ke madi ba ratjhe he banna ha se ka hlolang ntse re senya nako hobane re phuthile bohle kaofela ba lokelang ntwa le bao ba kekeng ba imelwa ke sabole ha ba ya ntweng ha re yeng ena ke bobebe ena ke bobebe re lo phutha fela kgapo fela mane ha re yeng re lo phuthang kgapo ba tsamaya bibele re ba tsamaya itse ba fihla ditenteng kapa dikantshing tsa Baiseraele ha ke tsebe rona ba ne ba bone hore ba tla batho bana bibele re fela ba tswa ka bongata bo tshabehang mme ka re ke a bona ha ba tswa jwalo ka bohlwa seolong se tshwatuweng ba phalla ba fihla ba hlasela batho bana bao bona ba neng ba re ba hlasela ba fihla ba bolaya ba Moabe ka sehloho se tshabehang ba Moabe ba tla ba santse ba ithoka ba tla ba qhanolotse ba tla ba sa itukisa ntwa ha o boleletse Jehova o butsitse Jehova qholotso ha o butsitse Jehova ka yona ke yena ya tsebang hore a ka o lwanela a ka etsa mohlolo a ka etsa ntho tseo no sa di lebella ho hang tseo sa di lebellang ho hang a etsa hore metsi a noka a ome jwalo ka ha ile etsa ka Jordan a etsa hore lewatle le ome ho hlahe mo omileng
jalo ka ila etsa ka lewatle le lefubedu. Jehova ke ena ka etsa hore le fika le omeletseng ha le tlotla le tswe metsi. Taba go fela bolella Jesu, bolella Jehova diqholotso tsa hao, sebetsana le yena ebe modimo wa hao. Se ka etsa dintho ka moya wa mafufu le ka moya o mobe, botsa Jehova, sebetsana le yena. Jwale ka ha sehloho se bolela hore metsi a tla phalla pula e sana ruri, ba le ba bona taba mofuta ono, bona ha ona pula e ba e boneng, ba bone fela tlhonofatso e se le teng ho bona. Ka lebaka la bona ba ile ba utlwa Jehova boemong bona ba bona ba tsietsi. Na le batho ba bang bao la sa le tsietsing a ntse a roha ka Jehova. Modimo eno wa lona ha nthuse keng o etsa ka modimo tsietsing ya hae, modimo o tlameha matha ka mora hae a fitla mo thusa fela le ha ena pelo ha ntse sa sokoloha. Modimo ena na o ntloetse, modimo ena lona ke ena mpa ke tse mathata ebile ha ke batle letho la motho a ntse a bua ka modimo e se la re ke mo kupile ya ba hang kutlwe morena Jorame o na ile a kopa modimo ka sebopeo sa moprofeta Elisha ha ile botsa ya ba modimo wa molatolela ga tloa wena tloa ha ona ntho nka ba ka bua le wena tloa. Mme batho ba jwalo ha ba ile ba lelekwa ka baka la mesebetsi ya bona ha gutli ka tshwabo e reng modimo ntshwarele ntate ke mo etsa dibi nthuse ke tsamaye tseleng ya hao jwale ke tle ke tsebe go kutlwe ko wena. La sa kenela hafing la motho ya reng butle ke tla buella le Jehova ha gutli ka kelelo e reng ka nete ntate Jehova modimo wa phelang ke kopa jwale ke amane le wena ke kopanye le wena ke itie o ntsa mogwa ka fela gae nna ne se ke sena taba le ke magetse matsogo ko wena ka molatileng mme nna ne se ke sena taba ne ke tla ne ke ipona empa ona sa se tile o ipona a sa gangwe ke le gole le batama la letsatsi le lenyoga la diphoofolo tse shwamane tse senang le jwang ona sa kgone ho ipona keng. Batho ba bang ba teng bao ba tla timela modimo la ba file monyetla wa go ba fumane monyetla wa pako, sa ba fumane monyetla wa bobedi hantle ihle morena Jorame mona o na newe monyetla wa bobedi wa tshokoloho ya ba yena o bapala ka ona. Empa ka lebaka la morena Josafate modimo a etsa tsena tse kgolo, metsi a tlala pula e sana baeso ha se ka ga emelang e magotho ya diphaga ga emela hore re hlaelwe ke mathata hore re kopanye taba tsa rona le Jehova. Hantle morena Josafate modimo ha mo utlwa tsatsing leno hobane a rapetse tsatsing leno o na santsana dikamano le Jehova na ba bile ba badisana mangolo le Jehova. Ha e tla utlwa gona ke reng e tla utlwa ke batho ba mehleng ya kgale ha o santsane ho ngola mangolo ho badisana mangolo o na badisana mangolo le Jehova a tseba go le mangolo a mabe a bontsha Jehova re ke lengolo nngwe le o ka theng le ngolwa ngwana hao ebe Jehova o etsa mohlolo wa hae. Mme taba ena go dikamano tsa hae e ne le tsa kgale le Jehova le nakong eo a le maemong a mathata modimo o tseba go utlwa hobane fono ya hae ne kgona gore e tshwara signal ya Jehova. Empa ha ile Jorame yena o na tshwere fono e senang signal ya Jehova ena ha e ne le ena le signal ya medingwana ya hae empa medingwana ya hae tora tsa yena ne di wele ditora bibele tse ding tsa tsona ne di rengwe ke yena ka bo yena a fitla di rema ya ba ha qeta ho di rema ha ikopanye le Jehova hore a tsebe ho ba le signal ya Jehova. Mme modimo a ba utlwa kgetlong lena a ba mamela kgetlong lena ka lebaka la mohlanka hae morena Josafate. Ngwane se ya ratehang le wena ke qholotso e ke o fang yona, ke qholotso e go fang yona hore etsa hore ditaba tsa hao di loke hona jwale o santsane o thoka jeno ho sa le bonolo. Ha eba o so le mathateng batla Jeroboame ya tla rapela le wena, bitsa mohlanka wa Jehova a fitla rapela le wena hore modimo ampa utlwe ka lebaka la hae. Jwale wena o tlo tseba ho theha dikamano le yena. Modimo la tla go bona ke ntho e nyane ke ntho e nyane taba ena ha se letho, mme taba wena o bona ile ntho e kgolo eo be tsietseng e sa tse bona o ka etsa jwang ke ntho e nyane ho ke taba e nyane fela eo sa lokeleng ho etswa ka tsela efe kapa efe. Ke batla hore re tle re etse thapelo le wena, ke batla hore re tle re rapele le wena modimo a tla thusa, modimo a tla re thusa hore
re ske ra mo tshepa mohla o thapela, re ipalle ho tshepa hantle mohla o bonolo. Le ka bongata bo Baratuwa ba bui ba kgabane, ke batla ke mpe ke re ke belaela hore re tla fella hona mona ka lebaka la hobane moriri o sa kgaotswe ke maqhubu, mme re bile le ntwa e kgolo kajeno lena, ke a kgola, ya taba tsa marangrang. Le ha ho le jwalo, re boka morena hobane lentswe la hae le tswile le kgothatsang. Ke kopa fela re mpe re etseng thapelo e le hore re tle be se re arohana. Le ha ho le jwalo, pele re rapela, ke lebohe ntate Thapelo Tete, ntate Molefi, ntate Kwantlane Molefi, ntate Seiso ka metjhini ka moo, morena a le etse hantle. Ke kopa re etseng thapelo, morena a be le rona. Ntate Modimo, re a leboha hang hape, re leboha ntate ka bosebeletsi bona bo hlollang bo botle bo sebeditseng ka bona morena. Mohlanka o mo sebedisitse le ka hara diqholotso tse kgolo, mme ntate o fihletse seholo seo o no se batla ho se fihlela le boemong bona. Ikwetlise maphelong a rona e mong le mong ntate, mme re thuisa hore re elellwe hore ruri ntwa ha re laeleditse wena, re bolelletse wena morena Jesu mathata a rona, re o bolelletse qholotso tsa rona, o ka e fera wa e lwana ka tsela tse sa utlwisisareng. Re beha tsohle ho wena ntate, ikwetlise ka lebitso la morena Jesu, amen. Morena a le etse hantle bana ba Modimo ho fihlela re kopana hape nakong e tlang. Haleluya.